Hello and welcome to Mini Job Club. Today we will be talking about American work culture. So we're so excited that you're here. سلام به جلسه کارگاه کوچک خوش آمدید. ما امروز در رابطه با فرهنگ کاری در ایالات متحده آمریکا صحبت خواهیم کرد. All right, next slide. So today, again, we'll be talking about U.S. work culture. So we'll go ahead and get into it. ما در رابطه با آموزش فرهنگ کاری در ایالات متحده آمریکا صحبت خواهیم کرد. Next slide. So why is English so important? Well, it can help you earn money, continue education, help support your family and meet new people, and help you gain work experience to advance your career in the future. چرا آموختن انگلیسی مهم است؟ آموختن انگلیسی شما را در ادامه تحصیلتان در ایالات متحده آمریکا کمک می‌کند. برای کسب درآمد شما را کمک می‌کند و همچنان کسب تجارب کاری برای پیشرفت در حرفه شما در آینده کمک خواهد کرد و همچنان خانواده خود را حمایت کنید و کمک نمایید و با اشخاص جدید آشنا شوید. Slide. English is also important because it can help you get citizenship, talk to your doctor, help your children with schoolwork, and help with your computer skills as well. یاد گرفتن زبان انگلیسی همچنان مهم است. جهت رفتن به یادگیری زبان انگلیسی بسیار مهم است و شما را کمک می‌کند که با دکتر خود صحبت نمایید، تابعیت شهروندی بگیرید و مهارت‌های کامپیوتر بیاموزید و انجام کارهای خانگی خود را انجام دهید. All right. Next slide. So some common first jobs in the United States are, a factory, housekeeping, retail, food and restaurant industry, home health aid, and construction. It's important to remember that these jobs are, it's supposed to be temporary. They're supposed to help you get on your feet and provide for your family, and they can help you get another job in the future. شغل‌های ابتدایی و معمول در ایالات متحده آمریکا: کار در فروشگاه‌ها، کار در کارخانه‌ها، کار در ساخت و ساز و کار در کارخانجات مواد غذایی و کار در کمک‌های صحی. این کارها البته ابتدایی می باشد و شما را کمک می کند که اولین شغل یا کار خود را در ایالات متحده آمریکا تجربه کنید و کمک می کند به شما که به پای خود بایستید و تا حد از لحاظ مالی متکی به خود شوید. Next slide. I would now like to talk about the U.S. job cycle. These are all the steps that you need to take in order to find a job in the United States. حالا می‌خوایم در رابطه با روند کاریابی و حفظ کار در ایالات متحده آمریکا با شما صحبت نماییم. So first, you will look for job openings and apply for jobs. Then you will have an interview or multiple interviews. You'll have your job offer. The onboarding process will begin. You have your start date, your first paycheck, and then the 90-day probation will be complete, which we will talk about a little bit later. در قدم اول پیدا کردن فرصت‌های شغلی، درخواست دادن برای کار، مصاحبه‌های کاری، بعد پیشنهاد کار، شیفت‌های کاری شبانه و روزانه، تاریخ شروع کار، اولین چک یا پرداخت معاش و در پایان دوره آزمایشی 90 روزه شما. Slide. So now let's talk about finding job openings. حالا در مورد پیدا کردن فرصت‌های کاری و یا شغلی صحبت می‌کنیم. Slide.
So how can I apply for a job? There are three ways, online, via email, and in person. چگونه می توانم برای کار درخواست نمایم؟ شما می توانید از طرق مختلف که ذیلاً تشریح می شود برای یک کار درخواست نمایید. درخواست خود را ارسال کنید و یا مراجعه شخصی نمایید. موارد زیر را از طریق پست ارسال نمایید، بیوگرافی و یا ضمیمه مکتوب و اسناد شما، و از طریق وبسایت های استخدامی می توانید شما درخواست کار نمایید و آنلاین ارسال کنید. Slide. So let's talk about networking. This is an important part of finding a job. So what is networking? Networking is meeting new contacts and sharing information with others. و حالا در رابطه با ارتباطات صحبت می‌کنیم. ارتباطات مهم بوده و در زمینه پیدا کردن کار با شما کمک می‌کند. ارتباطات می‌تواند از طرق مختلف صورت گیرد. ایجاد ارتباط با دیگران. با چه کسی در ارتباط باشیم؟ ملاقات با مخاطبین جدید و با اشتراک گذاری اطلاعات با دیگران. می‌توانیم با افراد ذیل در ارتباط باشیم و از طریق آنها کار پیدا کنیم. دوستان، خانواده، اعضای جامعه و همکاران. Who's in my network? Friends, family, community members, and coworkers. Right. Next slide. So why should you network? To expand your circle and grow your community, to get new ideas, discover new job opportunities, and to ask for advice and create connections. چرا ارتباط داشته باشیم؟ می توانیم موارد ذیل را به عنوان مثال ذکر نماییم. ارتباط خود را گسترش دهید، جامعه خود را رشد دهید، درخواست مشاوره یا ایجاد ارتباط نمایید، مفکوره های جدید دریافت کنید و فرصت های شغلی جدید را کشف کنید. Next slide. Okay. So now let's talk about applying for jobs. و حالا در رابطه و درخواست برای کار صحبت می‌کنیم. Next slide. So what do I need to apply for a job? Option 1 is a state ID or driver's license and your social security card. Option 2 is your employment authorization document. برای درخواست یا شغل به چی چیزی نیاز داریم؟ گزینه اول، کارت امنیت اجتماعی یا سوشال سکیوریتی کارت، لیسانس درایوری و یا گواهینامه رانندگی، و گزینه دوم، مجوز و سند استخدام. Slide. What is a skill? This is what you know how to do. What is a preference? This is what you like to do or what you want to learn. مهارت چیست؟ مهارت چیزی است که آنچه را که می‌دانید چگونه انجام دهید. چیزی است که دوست دارید انجام دهید یا می‌خواهید یاد بگیرید. Slide. What is the purpose of a resume? A resume tells employers who you are and what skills you have. A resume needs to include contact information, work history, education, skills, and references. And what if you need a cover letter? A cover letter explains the type of position you are seeking, how qualified you are for the position, and why your experience and skills are relevant to the job. CV و یا خلاصه سوانه چیست؟ یک بیوگرافی یا CV به صاحبان کار میگوید که شما کی هستید و چه مهارت‌هایی دارید. یک CV باید شامل موارد زیر باشد: اطلاعات تماس، تاریخچه کار، تحصیلات، مهارت‌ها و منابع. یک شرحنامه نوع وظیفه را که به دنبال آن هستید و چقدر برای این کار واجد شرایط هستید و همچنان تجربه و مهارت‌های شما را که چقدر به شغل مرتبط است توضیح می‌دهد. من به یک بیوگرافی نیاز دارم. هدف اصلی یک بیوگرافی یا CV چیست؟ برای گرفتن مصاحبه با شما
این اسناد ضروری است. اگر من به یک نامه توضیحی نیاز داشته باشم چه می شود؟ نامه توضیحی به شما کمک می کند که خود را به کارفرما بهتر و بیشتر معرفی نمایید. Slide. So let's talk about a work schedule. Full-time means 35 hours a week or more, and part-time means less than 35 hours per week. For meal and break time, employers are not required to provide breaks to employees 18 and over. If an employer provides a break that is 20 minutes or less, it must be paid. For overtime, if you work more than 40 hours per week, you receive a pay increase of 1.5 times your regular wage after you work 40 hours or more in a week. So it would have to be more than 40 hours. Exempt employees earn a salary and are not required to receive overtime pay. Non-exempt employees earn an hourly wage and may earn overtime pay. برنامه و یا تقسیم اوقات کاری. کار تمام وقت یا فول تایم 35 ساعت یا بیشتر در هفته می باشد. کار نصف وقت یا پارت تایم کمتر از 35 ساعت در هفته می باشد. وعده غذایی یا زمان استراحت. صاحبان کار مجبور نیستند برای کارمندان 18 سال و بالا یک وقت اضافی رخصتی بدهد. اگر یک صاحب کار وقفه ای را که 20 دقیقه یا کمتر است ارائه کند باید پرداخت شود. اضافه کاری، افزایش حقوق یا معاش 1.5% به طور منظم پس از 40 ساعت کار در یک هفته می باشد. کارمندان معاف حقوق دریافت می کنند و برای دریافت اضافه کاری الزامی نیستند. کارمندان غیر معاف درآمد دارند، دستمزد ساعتی و ممکن است اضافه کاری دریافت کنند. Slide. Time off and employee benefits. Parental, vacation, and sick leave is time off offered by the employer that may be paid or unpaid. Parental time off is after the birth of a child or after adoption. Employers are not required to provide vacation and sick benefits. Sick time off is from, as said in the Family and Medical Leave Act, says that you can have up to 12 weeks of unpaid leave for medical situations, childbirth, or adoption. If your employer offers paid leave, these benefits will be listed in your offer letter. مرخصی و یا مزایای کارمند. مرخصی والدین، رخصتی روزهای رسمی و رخصتی مریضی. زمان مرخصی ارائه شده توسط صاحب کار ممکن است با پرداخت یا بدون پرداخت معاش باشد. رخصتی مریضی، مرخصی خانوادگی و صحی تا 12 هفته. رخصتی بدون حقوق برای شرایط صحی یا زایمان. صاحبان کار مستلزم به ارائه مزایای رخصتی و بیماری نیستند. والدین مرخصی پس از تولد فرزند جدید. اگر صاحب کار شما به شما پیشنهاد رخصتی با پرداخت پول را می دهد، این مزایا در نامه پیشنهادی شما ذکر می شود. Slide. Next, we will talk about interviews. و حالا در مورد مصاحبه های کاری صحبت می کنیم. Slide. What is a job interview? It is a meeting between you and the employer where the employer will ask you questions to see if you are a good fit for the job. You may also ask the employer questions to see if the job is right for you. Common interview questions. Tell me about yourself. Why are you interested in this position? What are your strengths and weaknesses? Why do you want to work for this company? And why did you leave your last job? مصاحبه کاری یا شغلی چیست؟ جلسه بین شما و صاحب کار شما که در آن صاحب کار از شما سوالات می‌پرسد تا ببیند آیا شما برای این کار مناسب هستید یا خیر. همچنین ممکن است از صاحب کار سوالات بپرسید تا ببینید آیا کار برای شما مناسب است یا خیر. سوالاتی که معمولاً در مصاحبه پرسیده می شود.
در مورد خودتان به من بگویید. چرا به این وظیفه علاقمند هستید؟ نقاط قوت و ضعف شما چیست؟ چرا شما می خواهید برای این شرکت کار کنید؟ چرا کار قبلی خود را ترک کردید؟ Slide. Now we will talk about important things to think about before, during, and after the interview. So before the interview, you will need to print copies of your resume, practice answering questions, turn off your cell phone, plan a professional outfit, take a shower, brush your teeth, and groom your hair. Make sure you know how to get there, arrive 15 to 20 minutes early, and research the company. During the interview, you will greet your interviewer, smile, have a firm but gentle handshake, maintain eye contact, pay attention to body language, ask questions, and speak clearly and confidently. After the interview, you will thank your interviewer, ask about next steps, send a follow-up email, and continue applying to jobs. و حالا موردی که قبل از اینترویو، در جریان اینترویو یا مصاحبه کاری و یا هم پس از مصاحبه کاری در نظر گرفته شود. قبل از مصاحبه کاری، کاپی های CV را چاپ کنید، پاسخ دادن به سوالات را تمرین کنید، تلفن خود را در جریان مصاحبه خاموش کنید، یک لباس رسمی بپوشید، قبل از مصاحبه شاور بگیرید، زدن دندانهایتان را برس نمایید و موهایتان را شانه کنید. مطمئن شوید که چگونه به آنجا بروید. 15 الی 20 دقیقه زودتر به محل مصاحبه بروید و در مورد شرکت تحقیق کنید. در حین مصاحبه به مصاحبه کننده خود سلام کنید، لبخند بزنید، دست تکان دهید و با او دست بدهید. حفظ تماس چشمی داشته باشید. به زبان بدن توجه نمایید. سوالات خود را بپرسید. واضح و مطمئن صحبت کنید. و کارهایی که پس از مصاحبه باید انجام دهید. از مصاحبه کننده تشکری نمایید. در مورد مراحل بعدی بپرسید. یک ایمیل بگیرید و ایمیل ارسال کنید و درخواست برای مشاغل ادامه دهید. Right, next slide. Job offer. This is the next topic. و حالا هم پیشنهاد کار. Next slide. Understanding your job offer. It's important to read your job offer letter. Your job offer letter will include your job title, your wage, your work hours, your start date, benefits, if applicable, and duration of employment. If your offer letter has all of this information and it is correct, you may sign it. و حالا هم درک و یا فهم از پیشنهاد شغلی یا کاری شما. نامه پیشنهاد کار خود را بخوانید. مکتوب پیشنهاد وظیفه شما شامل موارد زیر خواهد بود: عنوان شغل، معاش، ساعات کاری، تاریخ شروع کار، مزایا در صورت وجود و مدت استخدام. اگر مکتوب پیشنهادی شما همه این اطلاعات را دارد و صحیح است، آن را امضا نمایید. Slide. Now we will talk about onboarding, the onboarding process, and start date. و حالا هم در مورد پروسه ورود بر کار و تاریخ شروع صحبت می نماییم. Slide. What is onboarding? During onboarding, you will learn about dress code, what you need to wear. You will meet your work team, learn your start date and what to bring on your first day, and you'll get new hire paperwork and background checks and drug screenings done. و حالا هم راجع به آمادگی وارد شدن در کار صحبت می کنیم. شما چگونه باید در یک کار وارد شوید؟ لباس. چه چیزی باید بپوشید؟ با تیم کاری خود ملاقات کنید. اسناد کاغذی استخدام و بررسی سوابق یا تست صحی و دوا را با خود داشته باشید. تاریخ شروع کار و آنچه را که در روز اول کاری با خود داشته باشید بیاورید. These are some common onboarding forms.
the I-9 form, the W-4 form, the W-2 form, and the employee handbook. و اینها هم فرم های وارد شدن به کار هست که شما با خود داشته باشید. فرم I-9، W-4، کتاب راهنمایی کارکنان و W-2 فرم. Right, next slide. Now we will talk about your first paycheck and financial literacy. و حالا هم در رابطه با اولین چک یا معاش و شما معلومات می‌دهیم. Next slide. Understanding your pay stub. Here are some things that will be included within your pay stub. Your Social Security, federal tax, state tax, Medicare, year-to-date gross, year-to-date deductions, and year-to-date net pay. These are all things that will be included within your pay stub that you will be able to see. Ask your case manager to help you set up a checking account with a bank. When you start working, you can set up a direct deposit to have your paycheck automatically sent to your checking account. و این هم معلومات در مورد معاش شما. امنیت اجتماعی، مالیات فدرال، مالیات دولتی، صحی، تاریخ سال جاری، کسر از معاش ناخالص و پرداخت خالص معاش. از مدیر پرونده یا کیسورکر خود بخواهید که به شما کمک کند تا یک حساب بانکی در یک بانک باز کنید. هنگامی که شروع به کار می کنید، می توانید یک حساب بانکی باز کنید تا معاش شما به طور خودکار به حساب شما ارسال شود. Now let's talk about taxes. Taxes are deducted from your paycheck to fund roads, Medicaid, health benefits, public education, and other services. Any person authorized to work in the U.S. must complete a tax return. If you do not file a tax return, you may receive a letter in the mail from the IRS or Internal Revenue Service stating that you owe the U.S. government taxes. Tax returns are due before April 15th each year. مالیات از معاش شما برای حفظ موارد ذیل کم می شود. جاده ها، کمک های صحی، مزایای صحی، آموزش عمومی و سایر خدمات. هر شخصی که شرایط کار در ایالات متحده را دارد، باید اظهارنامه مالیاتی را تکمیل کند. اگر اظهارنامه مالیاتی ارائه نکنید، ممکن است نامه‌ای از طریق پست از دفتر آی‌آر‌اس دریافت کنید که بیان می‌کند به مالیات‌های دولت آمریکا مقروض هستید. اظهارنامه مالیاتی قبل از 15 اپریل هر سال انجام می‌شود. Slide. Now let's talk about VIT Centers. VIT Centers are partner locations that provide free tax preparation services. There are VIT Centers throughout Philadelphia that you can walk into or may need to make an appointment to go visit. What to bring to a VIT Center? A state ID or driver's license or EAD, your social security card, last year's tax return if available, year-end statement for childcare expenses and social security number, 1098-T form for any college or trade school expenses paid, employer identification number of the provider, W-2 and 1099 forms, 1095-A statement if applicable, and total all expenses plus bills receipts for medicine and doctor's visits as backup, and property tax. You may not need all of these documents, but these are some examples of what you may need to bring. و حالا هم در رابطه با مراکز ویتا صحبت می‌نماییم. ویتا مکان‌های مشترکی هستند که خدمات آماده سازی مالیاتی رایگان را ارائه می‌دهند. مراکز ویتا در سرتاسر فیلادلفیا وجود دارد که می‌توانید به آنجا بروید و یا ممکن است نیاز به گرفتن وقت ملاقات داشته باشید. چه چیزی را به یک مرکز ویتا با خود بیاورید؟ شماره شناسایی کارفرما و فرم‌های 1099 و W2. 1095 یک بیانیه است که اگر در صورتی که پیش نزد شما وجود داشته باشد با خود بیاورید.
رسیدها و تمام هزینه‌ها به اضافه بل‌ها برای تداوی و ملاقات دکتر به عنوان پشتیبان با خود بیاورید. مالیات بر دارایی: شناسنامه ایالتی یا لایسنس درایوری، سوشال سکیوریتی کارت یا کارت امنیت اجتماعی، اظهارنامه مالیاتی سال گذشته در صورت وجود، توضیحات پایان سال مصرف‌های مراقبت از کودک و شماره تأمین اجتماعی برای هر مصرف کالج و هزینه مکتب که شما مصرف کرده اید، بل‌ها و اسناد آن را با خود بیاورید و همچنان فرم‌های 1098 W2 برای پرداخت مالیات لازمی می باشد. Slide. Tips for succeeding at work. نکات برای موفقیت در کار: Next slide. Have good hygiene. Wash your hands, wash your clothes, wash your body once a day, and brush your teeth. حفظ الصحه را مراعات نمایید. لباسهای خود را بشویید، دستتان را بشویید، دندانهای خود را برس کنید و بدن خود را یک بار در روز بشویید. Slide. How to be successful at work. Be on time. Check traffic and bus or train schedules before you leave. Talk to your supervisor if you have issues with working and you need to take a day off. Make appointments on your day off. Keep your job for at least 6 months. If you plan to leave, give 2 weeks notice and write a letter of resignation. Follow the company policies and dress code, and call your supervisor if you are going to be late or for any emergencies. چگونه در کار موفق باشیم؟ سر وقت باشید. قبل از حرکت برنامه ترافیک و بس یا قطار را بررسی کنید. با سرکارگر خود صحبت کنید. در روز رخصتی خود قرار ملاقات بگذارید. کار خود را برای حداقل 6 ماه حفظ کنید. اگر قصد ترک کار را دارید 2 هفته قبل اطلاع دهید و استعفانامه بنویسید. از سیاست‌های شرکت و کد لباس پیروی کنید. اگر قرار است دیر بیایید یا برای مواقع اضطراری با سرپرست خود تماس بگیرید. Slide. 90-day probation. Employees receive extra supervision during this time to learn a new job in their new job duties. Employers evaluate new employees and can terminate the employee without notice. After the probation period, employees can begin their benefits. 90 روز امتحانی. کارمندان برای یادگیری یک شغل جدید در این مدت نظارت اضافی دریافت می کنند. کارفرمایان کارمندان جدید را ارزیابی می کنند و می توانند کارمند را بدون اطلاع قبلی اخراج کنند. پس از دوره آزمایشی کارمندان می توانند مزایای خود را آغاز کنند. Next slide. Now we will talk about workers' rights. و حالا هم در رابطه با حقوق کارگران صحبت می نماییم. Slide. Minimum wage. In the United States, minimum wage is $7.25 an hour. Employers may pay more, but they cannot pay less than $7.25 an hour. In Pennsylvania, Pennsylvania has decided to stick to this minimum of $7.25 per hour. Minimum wage is different in every state, but never lower than $7.25 an hour. حداقل دستمزد در ایالات متحده آمریکا. حداقل معاش در ایالات متحده $7.25 در ساعت می باشد. صاحبان کار ممکن است بیشتر پرداخت کنند، اما نمی توانند کمتر از آن پرداخت نمایند. حداقل معاش در پنسیلوانیا $7.25 در ساعت می باشد. حداقل دستمزد یا معاش در هر ایالت متفاوت است، اما هرگز کمتر از $7.25 در ساعت نمی باشد.
You cannot be discriminated against for age, sex and gender, ability or disability, race, religion, or national origin. نمیتوان برای شما تبعیض قائل شد. سن. کارفرمایان ممکن است بپرسند که بالای 16 یا 18 سال دارید. نژاد یا رنگ، دین یا مذهب، ملیت و یا هم کشور، توانایی و یا ناتوانایی. به مردان و زنان در یک شغل باید دستمزد مساوی پرداخت شود. کارفرمایان نمی توانند از استخدام یا اخراج یک کارمند به دلیل بارداری امتناع کنند. Next slide. Workers' compensation. Workers' compensation protects employees who become sick or injured on the job. Employers must provide a workplace that is free of harmful things and situations. Sexual harassment. Sexual harassment is unwelcome sexual advances, requests for sexual favors, or other verbal or physical conduct. The behavior does not have to be of sexual nature and can include offensive remarks about a person's sex. It is important to remember to document everything. If you feel like you have been a victim of workforce harassment, you can file a claim with the Equal Employment Opportunity Commission. غرامت کارگران. غرامت کارگری از کارکنان در حین غرامت کارگری از کارکنانی که در حین کار بیمار یا مجروح می شوند محافظت می کند. صاحبان کار باید محل کار مناسب را فراهم کنند تا عاری از اشیا و موقعیت‌های مضر باشد. آزار و اذیت جنسی. آزار و اذیت جنسی، دستاندازی‌های جنسی، درخواست برای جلب رضایت جنسی یا سایر رفتارهای کلامی یا فیزیکی منع می باشد. رفتار یک کارگر یا کارفرما نباید دارای ماهیت جنسی باشد و می تواند شامل اظهارات توهین‌آمیز در مورد جنسیت شخص باشد. مهم است که به یاد داشته باشید که همه چیز را مستند کنید و یا هم سند داشته باشید. اگر احساس می کنید قربانی آزار و اذیت نیروی کار شده اید، می توانید با کمیسیون فرصت‌های شغلی درخواست شکایت نمایید. Thank you so much for joining us for Job Club. We're so glad that you're here. If you want to contact me and talk about this information further, here's my email and phone number. Thank you. تشکر از اینکه با ما بودید. اگر خواستید با ما تماس بگیرید، با ایمیل آدرس سایل می توانید با ما تماس بگیرید و سوالات و نگرانی های خود را با ما شریک بسازید.